Lero pa Nyasa VoiceBox tinakubweretsani kulankhula kwa a Captain Bones amene akunena kuti mtsogoleri wa chipani cha United Democratic Front, UDF, olemekezeka Atupele Muluzi ndi munthu owumira amene safuna kuti ndalama za chipani zigwire ntchito yake. Ndimati tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox ndimve kuti a Captain Bones ayilongosola bwanji nkhani imeneyi, ndipo akamaliza musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Iya, nkhani yabwino. Chachikulu nchonena kuti Atupele Muluzi ndi wowumira, ndi waumbombo, safuna ndalama za UDF zigwire ntchito yake. Nchifukwa amangodikirira kuti "Eh, ndikaluza," amati ndazisiya, chifukwa chonena kuti maakaunti a UDF, katundu wa chipani cha UDF ali mu dzina la Muluzi, la abambo ake, sizili mu dzina la chipani. Kupita ku banki sungapezako kuti akaunti ya UDF chipani, ayi. Zonse Bakili Muluzi, Bakili Muluzi. Chipani chimene Bakili Muluzi anachipanga ngati ndi property ya kampani yake, ndi amadziwa lina kuti kusamala chipani pamafunika ndalama. Ndi amati akangoluza paja amathawa, akuthawitsa ndalama. Sikuti wathawa kuti wapanga resign kapena kuti basi akapanga zina, kumakhala kuthawitsa ndalama zachipani. Ndezikamayandikira amabwera pamene anzake avutikana nazo kale kugwiritsa ntchito ndalama za mthumba mwawo, iye nkuzangotulukira basi, "Ayi, akundifuna asati ndiimenso." Nchifukwa ndimanena kuti kamachita zinthu ngati kahule, kahule kakenso kachitsiru kosaganiza bwinobwino, kali nkamoyo koyipa. Atupere ofuna kudyera anthu, moyo wa bambo ake uja ofuna kudyeradyera anthu. Kena akaona kuti ndaluza, nthawi yomweyo sakhalitsa, poti ndasiya ndale. Tikayenda tikayenda, zisankho zikamayandikira, amati akundifunatu Amalawi, ndikhoza kuyimaso, nkuchotsa amene amagwirizira uja, ngokhalapo iyeyo. Akaka ndi ka system ka iyeyo ndi bambo wake ndi anthu ena awiri atatu mchipanimo. Taonani zimene anchita mayi Lilian Patero, kumpusitsa, kumusiyira chipani. Mayi vutikana nacho ni chipani yekha, vutikana nacho ni chipani yekha, ulendo nachoyo mpaka nachimamba onekera kugwiritsa ntchito ndalama za mthumba mwake iyeyo ndi azinzake. Iye akutukira tsopano, akuona kuti zayandikira zisankho, akuti ndi maso kena kwambo mwakankhira kankhira ku MCP. Ali nkamoyo kachabechabe, ndi munthu osamudalira. Olo kuti walowa alliance yatsopanoyi, ndi munthu osakhazikika, ndi munthu osamudalira ata, ndi munthu ochabechabe. Nkonena kuti nkahule.